Ташӑ парнипе ташӑ уйрӑмӗнче вӗренекен культура училищин студенчӗсем сцена ҫинче. Тархаҫ. Илемлӗ юрӑпа сцена ҫинче Николай Сергеев. Виноградную косточку теплую землю зарою, И лозу поцелую, и спелые грозди сорву. И друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой грешной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами служу. Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешения. А иначе зачем на земле этой грешной живу? В темно-красном своем для меня будет петь моя дали, В черно-белом своем для меня главу. И заслушаюсь я и умру от любви и печали. А иначе зачем на земле этой грешной живу? И когда заклубится закат по углам залетая, Пусть опять и опять предо мною плывут наяву Синий буйвол и белый орел, и форель золотая. А иначе зачем на земле этой грешной живу? Виноградную косточку, теплую землю зарою, И лозу поцелую, и спелые грозди сорву, И друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой грешной живу? Спасибо. Башпуев ҫырнӑ ҫӗнӗ арӑм камитри сыпӑк. Пӑлаки сӑнарӗнче пирӗн юбиляр. Ҫак юрра юрать хам валли суйланӑ пек суйлап, ерҫӗп пеккине. Кунтайха Йӑташ валли арӑм суйлаҫҫӗ. Ай, ҫакӑнта, ҫакӑнта чиперккесем. Иртӗр, выртӑр. Сӑмах май эпӗ справка илсе килтӗм. Юн пусӑмӗ йӗркеллех ман. Ун пек, кун пек чирпе чирлемен. Вот питӗ аван, питӗ аван. Курӑр-ха эсир ӑна, справка илсе килме те ӳркенмен. Мана вара чи ҫывӑх тус-тантӑш тени мӗнле пӗлтермен. Ара мӗнле сывлӑх пултӑр-ха сана? Енчен те упӑшку кашни кун хӗнетчӗ пулсан. Эпӗ унпа 47 кун пурӑнмастӑп ӗнтӗ. Пӗтӗм ял пӗлет. Хӑв кӑнтӑрла пурӑнмастӑн, каҫхине вара йӑркатӑн. Эсӗ куртӑн-и? Кӗрте, кӗрте, кӗрте! Ну-ка, хӗрарӑмсем, чарӑнӑр, чарӑнӑр. Сӑмах май эсир ҫывӑрнӑ чух харлаттармастӑр-и? Сана пӗлех мар-и, мучи? А, пӗри харлаттарчӗ, харлаттарчӗ те йӑлӑхтарса ҫитерчӗ. Ма суян? Ма суян эсӗ? Харлаттарман ӗҫе пӗретӗп. Ай, кунтан ват супнӑ! Курмастӑн-им кунта ҫӗнӗ арӑм суйлаҫҫӗ. Ха, пит чирлӗ пуль. Унтан. Ага. Халех ҫӗнӗ арӑм пек те-ха. Айда, унтан, унтан. Эпӗ харлаттармастӑп. Никам та ӳпкелешмӗ. Ат, маттуркка, калама маннӑ. Патшалӑх стандарчӗсемпе йышӑнатпӑр. Тӑхӑрвуннӑ, утмӑл, тӑхӑрвуннӑ. Ку вӑл пӗрре виҫи мар. Эй, атя хӑтлан, асатте. Пур виҫине те хушсан, манӑн унта ҫавӑн чухлӗ пухӑнать те. От маттурка, от маттурка, тӗрӗс тӑвать, тӗрӗс тӑвать. Кур-ха, виҫсем хам-ха, виҫсем хам-ха. А ким, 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 ким. Сахрун мучи! Сахрун мучи те! Эсӗ кунталла, кунталла ҫаврӑнса пӑх-ха! Кайран, кайран черетпе. Сан патран тухса каятӑп, Чингиз. Сан ӗҫку йӑлӑхтарса ҫитерчӗ мана. Айта уттар, уттар, пирӗн Кенаш пеккисем ҫул ҫинче йӑваланса выртмаҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Манӑн Генаш хуҫалӑх ҫынни. Ӗҫкӗпе иртӗхсе эп унӑн арӑмӗ пулма та хатӗр. Ӑна ведь икӗ арӑм та ҫителӗксӗрех. Ҫителӗксӗр. Сӑмах май каласан, сан арӑмун кӑтартӑвӗсем шутсӑр лайӑх. Альӑна таврӑн, ӗҫме пӑрахатӑп, тума тӑватӑп. Ҫакна ӗнтӗ эпӗ ҫӗр хутчен те илтнӗ. Тухса кай пирӗн картишӗнчен. Айта уттар, уттар. Эпир кунта телевизор курма пуҫлатпӑр. Ӑна мӗн тума кирлӗ иккен хӗрарӑмсем? Арӑм суйлать-и-ха? Ну, тӑхтӑр. Ну, а чиперккесем кама черет ҫитрӗ, кама? Кама черет? Мана черет ҫитрӗ.